Beberapa hari lalu, Eli Sugigi curhat panjang lebar di akun Instagramnya. Ia menyebut Ferry Anggara sudah selingkuh dan mengganti nama selingkuhannya dengan sosok pria. Tapi rupanya sekarang mereka sudah baikan dan mesra lagi. Lupa kalau marahan. Hari ini, Eli Sugigi dan Ferry Anggara mesra bareng. Mereka berdandan ala orang Korea Selatan di salah satu mall kawasan Jabodetabek. Melihat kebersamaan ini, nampaknya Eli lupa kalau kemarin sudah bertengkar dengan Ferry. Ferry pun sabar menghadapi istri dan hatersnya. Di akun Instagramnya, Ferry membela Eli dan menyebut sang istri baik hati. Ferry pun memajang beberapa foto Eli di akunnya. Seolah tak pernah ada pertengkaran di antara mereka berdua. Fotonya candid pula, manis kan? Tak hanya baikan dengan Eli, Ferry juga berbaikan dengan Ulfi yang selama ini menentang pernikahan ibunya. Semoga keakraban keluarga ini bertahan lama dan langgeng ya.